Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Tika Septiana akan melanjutkan tugas yang ke-6 beri live pada materi 6. Saya sudah memberikan live pada materi 6. Selanjutnya menambahkan filter, elemen, transisi, dan efek suara. Kita buka layar kerja Filmora kita. Menambahkan filter. Dan filter kita letakkan dulu. Yang akan kita rasakan pada dinding gelas atau air tersebut mengenal istilah entalpi. Apa itu entalpi? Saya memberikan filter di sini. Tarik. Kita ganti saja. Entalpi adalah sejumlah energi yang terkandung pada suatu reaksi kimia. Entalpi tidak Kita ganti lain. Entalpi adalah sejumlah energi yang terkandung pada suatu Ganti ini. Lagi dengan September. Ini bagus ya. entalpi adalah sejumlah energi yang terkandung pada suatu reaksi kimia. Entalpi Campur.
lagi di sini. Menjelaskan mengenai yang pertama sistem dan lingkungan, yang kedua reaksi eksoterm dan reaksi endoterm, yang ketiga persamaan termokimia, yang keempat perubahan entalpi standar. Apabila ada pertanyaan bagi anak-anak, silakan berikan komentar pada video. Selanjutnya kita memberikan elemen kecil. Kecil. Kita ganti ini. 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 Ter
silakan berikan komentar pada video pembelajaran ini. Protokol kesehatan dimanapun. Berada seperti menjaga jarak, menggunakan masker, dan mencuci tangan. Berada seperti menjaga jarak, menggunakan masker, dan mencuci tangan. Kali perbesar sedikit.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita lanjut tugasnya. Transisi. Kamu beta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Setelah transisi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Lagi di sini. Begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita coba lagi.
Sudah demikian tugas saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.